Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sizawufunda incwadi yabaseRoma besibhozo namhlanje ivesi yama-35. Ngubani na oya kusahlula eluthandweni lukaKristu? Yimbandezelo na, bubunzima na, yintshutshiso na, yindlala na, bubuze na, yingozi na, likrele na? Ngumbuzo lo oze kum na. Ake sive ulwimi lukaJoji kwi-NIV. Ithi, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Engasihlukanisa noYesu Kristu. Azibona zibaliwe. Uzibalile zaza zasixhenxe. Wayibala imbandezelo nentshutshiso, ubunzima apho uva ubuhlungu khona. Ibaliwe. uYesu uyayazi indlela yakho. Yiyo le nto eyichazile imbandezelo uba izawuba khona kwindlela yakho yokholo. Ubunzima buzawuba khona indlela yakho yokholo. Intshutshiso izawuba khona. Xa udibana neyantshutshiso wazi ukuthi njena uYesu uyazazi uba zizawuba khona. Yiyo le nto ezibalile apho sikhona. Yindlala na, uyayazi uba lizawuba khona ixesha lendlala apho uswele khona, ungenayo nemali, uhlupheka khona, uhamba ucela ebantwini. Uyayazi uzawudlula kuyo le. Izawuba khona empilweni yakho. Akuzusoloko yonke into yakho i-straight xa uhamba indlela yakho yokholo. Bubuze na, akungekho nto nayo na, nakedness, zokuncedwa ngabantu. Yiyo loo nto ufuneka uthobe. Ubunzima odibana nabo ufuna sibuthobele, sazi ukuthi yile uYesu kanene betshilo wathi ndizodibana nayo. Yingozi na, kukho ingozi na ozawudibana nazo. Uzawuba sengozini, ubomi bakho busengozini, kodwa awedwanga uYesu khona. Likrele na, krele apho kuzawuthiwa uzawubulawa khona, uzawufa khona. Uzawudibana nayo lena apho kuzawufuna ubomi bakho khona. Yiyo loo nto kufuneka ubalekele uYesu Kristu, uthembele uYesu Kristu. uYesu ebetshilo kuJohn 16 verse 33 wathi uYesu kuthi esixhobisa kwindlela yethu yokholo, wathi ehlabathini niyakuba neembandezelo, wathi ezi zinto ndizithethile kuni nibe noxolo kum. Ngoba ehlabathini niyakuba neembandezelo, wathi yomelelani mna ndiloyisile ihlabathi, watsho uYesu Kristu. So xa sidibana nezi zinto, xa sidibana nazo zonke ezi zinto ezingasonwabisi, ezisitswebayo, ezisihlikiza ukholo lwethu, sazi ukuthi uYesu besixelela, wathi yena uzodlulela zonke zezi zinto. Wathi ndiyazazi zizawuba khona, kodwa nibe ne-peace with me, nibe noxolo, nisondele apha kum, uba nisondele kum ndizawunika i-peace phakathi kwazo zonke ezo zinto. Ayilo xesha lobuyela emva, kodwa naye ndizokukhuthaza kwi-end times. Aliphelile ixesha lokuthi ngoku wena uzawubuyela emva, uzawubaleka ezi ntshutshiso. You must make up your mind, unomisa ingqondo yakho, uzixelele into ukuthi akukho nanye kwezi zibaliwe ezandihlukanisa nothando lukaYesu Kristu. uYesu Kristu uyasithanda. uYesu Kristu wazela thina ukuzoncedisa thina. Yiyo loo nto kufuneka sazi into ukuthi asisodwa. Umise ingqondo yakho, uzixelele uthethe nesiqu sakho. Kuthi xa kuvela manzithi uthi angeke azandihlukanisa noYesu Kristu. Uthi uma udibana nobumnyama, uzivunguvungu, uzadibana nazo, utsho uthi ngeke zindihlukanise nothando kaThixo. Undihlukanise noYesu Kristu mna, lezi ngeke zindihlukanise noYesu Kristu. Zokomeleza into ukuthi uhlale nazo i-scripture zakho. Usayicinga nje umtyholi xa esithi nje suka apha. Esithi suka apha, uyabona ukuthi uyawabetheka kakhulu ku-2025.
usalinde ntoni? Uyabona ukuthi akaziphendula nemithandazo yakho, uyazibona ukuthi uyinhlekisa. Athi xa kufika ezo ngcinga uzuzazi uba zivele uThixo, zivela kumtyholi. Ukoti siscripture uthi ngubani ongahlukanisa nothando lwaYesu Kristu. Yembandezelo